ezimali uqala kathi ungalungile thina siqala la ngenxa yexesha ukuze nofosa abazalwane sibulise nakuqala lomama ngokunjalo sibulise ulutsha libuse ngokukhethekileyo ikomiti Nkosi yami enguphila number 2 iphila sebesisandazwa ngaphezu kwazo imanyano yomama sibulisa isikhokhelo semanyano yomama ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu izawufuswa sithi ke manini ukuba siyayibulala sithi mosabaninzi apha so uba sizawuhlala phantsi ngexesha lenkonzo yethu sizayibulala ngokwethu incinci nje manina yawari-1 masizijuleni ijali I know sidiniwe kodwa sivukelwe Nkosi yami mayibe yona ntokazi yayo ukuthi sivukelwe ngale mina namhlanje ndibulela inkonzo ukwenza nje kodwa ntabekunikele futhi naxa ndizokwenza nto nditsho ndathi oomama bayakhokelwa babekomiti ndizawunikela kwikomiti kanational izawuyibuyisela kum yona yawugqiba ukwenza umsebenzi wayo kuba sibanikile umsebenzi nalo olunye uxanduva labo ndizawunikela kumama Mahlalo oomama wakanational umama Masiza ukuthi makayithathe inkonzo ayibhekise phambili enkosi Naluthando
Amen. Ngiyoxolela inkosi maxesha bazali sandizokuyisa. Ndizawutshintsha ndiqale ndibulise oomama. Ndibulise oomama ongamekazi. Oomama bafundisikazi. Ndawo yotsho kumama ugosa ngasemnyango. Ndibulise ootata bethango. Ootata umongameli, ootata befundisi ezantsi. Kutata ugosa. Ndibulise ulutsha. Ndibulise abantwana be-Sunday school. Ndibulise indlu kaThixo. Nkosi yam, ndibulise la makhandlela asikhanyiseleyo. Ndibulise laa ngqondo kaDavide isenza sibe nemincili nemihlali. Nkosi yam, ngeli xesha bantwana bakaThixo xa sivukileyo ngesibili sayokhangela singazi phofu safika sasenzelwe bantwana bakaThixo. Ndiyabulisa xa sizawuthatha ingoma enkulu sizofunda ilizwi lanamhlanje loomama lovuko. Nkosi yam, sizawuthatha ingoma enkulu sifumane ilizwi loomama ngasekuseni nje. Amen. Imfumene uJesu
ke manina ilizwi lethu Oh, njengoba libhaliwe kwincwadi kaLuka isahluko 24. Siqala kule vesi yokuqala siyophela kwivesi ye-12. Sifunde ke nabayifumeneyo. Sithi sihloko uvuko lukaYesu. Ke kaloku ngolokuqala usuku lweveki, ngesifingo sokusa, beza engcwabeni bephethe ubulapha ababebulungisile. Kukho nabanye abafazi nabo. Balifumana ke ilitye liqengqile lisuka endlwini. Bakuba bengenile abawufumananga umzimba weNkosi uYesu. Kwathi ekukhohlweni kwabo yile nto, kwabonakala amadoda amabini ebafikela eneengubo ezibengezelayo. Ke kaloku babubona ukuba bangenelwe kukoyika, beqondele emhlabeni. Athi kubo, "Yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo? Akakho apha, uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kubo, oko ebekwelaseGalili esithi, uNyana womntu umelwe kukuthi anikelwe ezandleni zabantu abangaboni, abethelelwe emnqamlezweni. Athi ngomhla wesithathu abuye avuke." Bawakhumbula ke amazwi akhe. Bebuyile engcwabeni bazinika zonke ezi zinto kwaba-12 nakubo bonke abanye. Baye ke bengoMariya waseMagdala, noYohana, noMariya kaYakobo, nabanye abazixelayo ezo zinto kubapostile. Amazwi abo abonakala emehlweni abo engathi kukulavuza, abakholwa ngawo. Esukile ke uPetros wagidima waya engcwabeni. Athi eqondele azibone iilinen ebesongelwe kuzo zilele zodwa, wagoduka emangalisisiwe koko akubonileyo. Nkosisikelele ukufunda kwezulane. Amen. Amen. Bomama bam, andizukuwenzani sizawuthengisa kodwa lungisele nje. Andazi noboomama bayakwazi ukuthoba. Omnye umama uzawuchopha emva komnye sithi ram. Lithi lifika ixesha wonke umama ufuna uzoma kule ndawo abe elifumene elo xesha. Athi umama ume kule ndawo acingele omnye umama otshayo. Ndiqinisekile manina siyatsha. Qinisekile manina siyatsha. Ootata basifake umlilo ngomangaliso. Uqala ngoLwesine zokweentsuku amazwi asixhenxe. Kodwa kwayinjikalanga namhlanje. Kuthiwa bavuka ngesifingo, belungisile into bebezilungisile, besiyoqhola umzimba wakhe, bantwana bakaThixo. Kuthiwa babeqondele phantsi besoyika, bantwana bakaThixo. Bathe besoyika njalo, amadoda babuza ukuba bafuna ntoni. Bathe bakuphendula, athi amadoda, yini na ukuba nifune ophilileyo phakathi kwabafileyo? Nkosi yam, boomama bam, ndiphakanyelwe iPasika. Bantwana bakaThixo yangathi yaqala kwiipasika zonke. Oko iqalile le Pasika ndibunkenenkena, ndiyazi uba ndizawuthi kutheni ndinkenenkene. Kungenxa yokuphakama kwayo, bantwana bakaThixo. Sibona into singazange sizibone. Thixo uneento zakhe, bantwana bakaThixo. UThixo uneento zakhe. Kho nto ndizawuyenza manina ndithi qha uThixo uneento zakhe, efuneka simvuleleni ngamaxesha onke. Sinemithandazo emincinci bazali bam esiyenzayo. Omnye umthandazo wenza uwedwa, kodwa uThixo uveze ebuhleni. Sibonile apha emini abantwana abancinci esimane sithandaza. Ndimane ndisithi utata ewayilesini uthi ungumgoqosho.
mandicacise into zesiXhosa. Athi umhlambi ongenamgqikwa wandi. Azicacise zonke ezinto zale migqa ukuthi uyayithanda uwenza lo mzekelo abembuzweni. Ade afike nakowasecaweni umhlambi. Bantwana bakathi xa kufuneka simbulelele uThixo ngento ezinkulu asenzele zona. Amane sitsho uba umongameli uTshongweni athi xa hlabelayo athi usenzele into ezinkulu. Bantwana bakaThixo masambeni mani, masambeni simangalisiwe sinjalo into esiyibona emangcwabeni. Sivuya sinjalo ngokuthi sikhohliwe sifike sesiqengele. Bantwana bakaThixo, ootata bebethetha kwiveki ephelileyo besithi ukuba ubani unibuzile ze nithi liyafuneka uthi nizalifumana libotshelelwe ze nilikhulule. Bantwana bakaThixo bayicacise ootata ngokukhululwa. Namhlanje thina siqengqele. Bantwana bakaThixo, xa silapha singamanini, oomama abaxakekileyo, siphume ezindlini zethu kukho into ezibotshelelweyo. Siphume ezindlini zethu kukho amangcwaba atyhiniweyo. Kodwa ngethemba xa siphuma kulo mthandazo, bantwana bakaThixo, sizawufika into ezibotshelelweyo zikhululwe. Sizawufika amangcwaba atyhiniweyo evulekile. Bantwana bakaThixo, inye nje thina into efuneka siyenze ukwenza umbulelo ukuthi simane sisithi uThixo usenzele into ezinkulu. Mama, ingathi kugqityile. Ingathi igqityiwe inkonzo. Nje thina ingathi ngesiphakamisa izandla sicula ingoma yakhe yaculwa nguMongameli uNondwaye. Sihambe sisithi siyakudumisa ufanele uNkosi. Sihambe kancane sihambe kancane njengoThixo sincedile nje. Sihambeni kancane sicingeni uba kukho into zikaThixo ezibiweyo nguSathane. uThixo usinika amandla abantwana bakaThixo yoba siyokhulula into zakhe ezibiwe nguSathane size nazo endlini kaThixo. Bendimane ndigileka boomama bam, umongamelikazi, xa ndizawufunda le ncwadi kaLuka. Ndigileke kwincwadi kaEzra, ndigileke kwincwadi yeGenesis. Uthi uEzra phaa uThixo wathetha ngomlomo kaJeremiya ethetha kukumkani uKoreshi wasePersi. Uthi waxhokonqa intliziyo yakhe ukuba ahambe ayothatha izitya zaseJerusalem ezithinjwe ngukumkani uNebukadinezari ezweni laseBhabhiloni. Uthi ukumkani uKosha waqokelela amadoda, uKoreshi waqokelela amadoda abamxhelo omnye antliziyo omnye ayokuzilanda. Futhi wathi makamakhele iJerusalem echithwe ngukumkani uNebukadinezari. Kuthiwa bazifumane ezo nto bazali bami. Oonyana ookumkani uDavida bebethinjiwe eBhabheli. Kuthiwa bathi xa bebuya bacula ingoma eyodwa engathi yilaa ngoma iculwa nguDavide kwincwadi yeNdumiso 126. Bantwana bakaThixo, ndithi masambeni manini siyolandela into zikaThixo ezibezifathana. Andinamazwi nje ndigcwele yimivuyo nemibulelo. Uthi udade beme apha, uthi uThixo ndinika i-second chance. Ke ngoku uzawuthini udlala ngayo? Nam uThixo ndinika i-second chance bazali bam. uThixo ndinika i-second chance. Masizeni manini nalilizwi lovuko lukaYesu. Kuthiwa la manini okokokwe khona kuzo zonke ezi zihlahla
Ngeli xesha kunqatyiswa ingcwaba likaYesu akhona manina abukele khange awafihla amehlo abo. Afuna ulibona uba linqatyiswe phi ingcwaba likaYesu khona ukuze azovuka. Azovuka ngesifingo sanamhlanje ayokuliqola umzimba wakhe ngezinto ebezilungisile ubulala. Nathi ke manina funeka singawafihleli amehlo ethu ezintweni. Sifuna uqola bantwana bakaThixo. Masambeni manina ndingatyi ixesha lamanina nali lizwi. Ewe longo Kuba omama bayinto yonke. Omama banamandla. Ukuba asinawuzilahla ezo nto ndingaphela lenkunzi. Ndinqwenela ngale mini namhlanje aqambe ilitye ndibulela igruphu kaMamshungu satsho savuleka imilomo nathi sakwazi uthetha ngemini namhlanje. Ndinqwenela ukuthi kanti apha ngaphakathi kwenu naYesu bebethelele emnqondozweni kuthi kanti kulapha kungaphakathi emini namhlanje namakhona Oh
Ngexesha wayengena uYesu eJerusalem, samcela sathi angene inhliziyo zethu, sondla inhliziyo zethu. Namhlanje sivukeni bazali, uvuko likaYesu ingathi kungatshintsha impilo zethu. Siye kokudala sizuze ukutsha abazali, sizuze nentsebenziswano bazali. Kuninzi besinokuthetha ngoba siyathandaza mihla nezolo, kodwa impendulo zingabuyi. Sithanda ukuthi namhlanje sivukele, ingathi ungangamncami uThixo indawo nemeko ojongene nayo. Wazi ukuthi uThixo ukhona amaxesha onke. Siye singabi nako ke nokunyamezela thina, sithuze indlela ezimbi ezezinye. Kuthiwa masilinde, sihlale silinde ngomthandazo, ngoba kaloku kuthiwa izinto zakwaThixo zinexesha lazo. Kuthiwa ke ngoku masihlale emlindweni, silinde ngomthandazo. Ndifuna ukuthi ke ekuseni nje, noba imeko yakho ikubekaphi na, noba ulala ngenyembezi imihla nezolo, kodwa sivukele, uzawutshintsha. Haleluya. Uvuko lukaYesu uvukile, uvukele thina sonke. Nami ndiqonda into yoba andinokwazi ukujika. Ingangathi khange ndizigedise ukuba andinokwazi ukuma kule ndawo. Nam ndibe nobungqina bento yoba uYesu uvukile. Ndifuna nje ukutsho ukuthi uYesu uvukile. Ingaske sisonke sifilishe into yoba sizive into yoba sonke sivukele. Xa ndime kule ndawo ndisazi ukuthi ukuma kwethu phambi kwesisibini iimpendulo ziyabuza. Ngoba kaloku uYesu Kristu wethu baqale kuqala bamngcikiva, bamthufela, bamenza zonke izinto esendleleni ebheke eGolgotha. Kodwa bezisenzeka zonke ezazihlandlo kuye uYesu ebenyamezele futhi engakhalazi unyana kaThixo. Kodwa thina singabantu abaphila ezasemhlabeni sinokunganyamezela endleleni, sinokukhalaza endleleni, ngoba kaloku singabantu sisenyameni. Kodwa ke ifusithembele kuYesu Kristu, sihambe njengendlela ahamba ngayo, sizawuncedana. Xa namhlanje sisithi uYesu uvukile, kuthiwa nguMariya babini basendleleni bayahamba bayangcambaza. Ngoba xa uThixo efikile emntwini ufika umntu amangaliseke ukuthi uThixo ufikile. Uye ungazazi nokuba mawuyibalise le nto okanye mawuyigcine kungayithethi, ngoba kaloku abantu abakhoyo bagqwirhi bafumaniseka into yoba xa ufumene into ingasigcine kuwe khona ukuze ukuthi xa isenzeka kube khona uyiveza. Kodwa into zikaThixo azikwazi ukufihlakala, ngoba ngoku bavile bona babona bayahamba apha endleleni bobabini, behamba nje apha endleleni kufumaniseka ukuthi bayancokola. Uthi omnye, lo Yesu wenu
simthembileyo lo Yesu wenu makazibonakalise ukuthi ungunyana kaThixo ngoba exesha ehamba endleleni bamthwalise isithaba sameva uyasindwa nangumnqamlezo thina umnqamlezo sinokwazi unyamezela ngoba kaloku umnqamlezo unzima umnqamlezo unento zonke kunzima ukuthi thina masiwunyamezele kodwa yena uYesu unyamezela umnqamlezo kwaze kwafikelela entweni yokuba mabamngcwabe ekungcwabeni kwakhe uYesu Kristu ebesazi ukuthi ubaxelela abafundi bakhe ukuthi ngesuku lesithathu if I'm not mistaken ndizabuya ndivuke wenje njalo uYesu ngoba yena unguYesu othi xa ethetha into kuvakala futhi izithembiso zakhe zimi ngonaphakade izithembiso zakhe azitshintshi aziguquki ngoba mna namhlanje ndime kule ndawo ndithethe enye into ngomso ndishiftile ndiye kwenye indawo owethu uYesu umangqi kwindawo enye ubathembisile wathi ndizakuya ndivuke akwangoku mabenze le nto bafuna uyenza ndiza kunyamezela ngoba uYesu Kristu uyanyamezela yonke le nto bebeyenza bebesenza ilize ngoba kaloku owethu Kristu uyayazi ukuthi ndiza kuyenza le nto bendithe ndiza kuyenza bayahamba abamama bobabini endleleni bava ukuthi ingcwaba likaYesu liphanga oMaria bayahamba bobabini bayokhangela ingcwaba likaYesu bafika phaya kukho abantu babuza into yoba nifuna ntoni apha kuthiwa exesha behamba endleleni bahambe besoyika ngoba abanashori ukuthi bazafika khona okanye engekho bahamba bafika engcwabeni kuthiwa into yobana xa befika babuza ukuthi nifuna bani xa bephendula babanoloyiko bathi sifuna uYesu waseNazaretha baphendula bathiwa akekho apha uvukile babuya endleleni bethetha bazoxelela abantu ukuthi uYesu akekho uvukile isingathi nathi bantu babazali bami sibe nezinto esikwazi ukuthi sizidinge ebethe umzalwane uBhokolixa ethetha wenza umzekelo ngeyesamente nentoni ndiyawuthanda la mzekelo ngoba la mzekelo uyavuma kodwa nokuba impumelelo yakhe ingavuma izinto zakho zingavuma ukuthixo okhathalayo ukuthixo ovula apha kuvalwe khona ukuthixo angumaxhoba yakhawuleza ubona izinto thina esingaziboniyo futhi unguYesu ongoyiswanto ingase xa mama kuthiwa uYesu uvukile ndiba nethemba le nto yoba iingxaki zam bendithe ngokube ndihambe nazo ndandishiye kamelwane njengoba ndishiye kamelwane nje zihlala phaa kamelwane mna ngoku ndibuya ndisithi ndivukele and I'm free ndifree kule ndawo ndikuyo oobhaka bam ngokuba ba-empty oobhaka bam ngoku andisawuva umthwalo wasezantsi emhlabeni ukuba bethiwa ikhona ilele kunikwa ngayo ngendindishiye nonke ngendiphezulu ngoku ndane ndizijonge ezantsi qha ke lele ikhona ilele kaThixo ikhona ilele kaThixo qha ifumaniseke into yoba ixhomekeke into yoba wena uyikhwela kanjani idonki ndivile kuthiwa yeyona animal iphilileyo ithi anashori ngaloo nto leyo ngoba andizazi mna ii-animals kodwa ibonakaliswa njengento elulamileyo ndinqwenela ukululama endlini kaThixo ndithobeke khona ukuze abantu bakwazi ukufikelela kuThixo bangajika endleleni ngenxa kamamthana andifuni loo nto ndinqwenela uThixo ndiyayazi ukuthi ndime kule ndawo zonke zonto sezenzekile ama ndishinga
bonke. Amen. Ndibulise iintombi Amen. nabantwana abancinci. Ndibulele amakhandlela asilayiteleyo. Amen. Ndibulele ingqulu kaDavid Amen. etsheke ekhenkcezayo nezikhenkcezi zaseziyoni. Amen. Ndibulele mama ngamazwi anamhlanje. Amen. Amazwi athetha ngovuko likaYesu Kristu. Amazwi athetha ngelitye eliqingqiweyo. Amen. Amazwi athetha athi ngebulawo okanye ngezixhobo ezazipethwe. Athi mama ndanombono athe walaba mama ngale ntsasa mama athi xa bethi chu ngoba bebonakele ngezolo. Athi bebelahlekelwe ngumntu, bebelahlekelwe ngunyana, bebelahlekelwe ngubrada. So emathemba abanye bephelile because bebebona ezi zinto zonke kubo. Athi ngoku xa encothuliswe kubo ngoku bebesonaka inhliziyo zikrazukile. Athi sayaka inhliziyo ikrazukile ke ngoku. Athi banemimoya yokuthandabuza ikhona. Athi bambe xa behamba bathi sawona sawuqenqelwa balilika. Athi lezo kuthandabuza ndithetha ngabo mama. Athi ngoba xa ususe into kuwe athi oyithandayo athi kwakuthandabuza okhona endleleni. Athi ngingalela mama nabo sifonse kubona bangakhona ukuthandabuza. Athi aphinde bebuza labana angabi ke sawuqenqelwa bana abayiqonda baye bakubalibala. Athi into yokubana lothixo okanye loyesu kuthana senza izinto ezibonakala phambi kwabo. Athi kamaxesha athi ongena embandezelweni mama athi ulibale. Athi ngalothixo athi okwazi ukukhulula ukhula kube free. Uthi ukhumbule sekukudala ulothixo wamangandiwenza. Ngoba lothixo sikhonza kuye athi ungena nathi athi nililweni. Athi lothixo wethu athi siweza athi nilanjeni. Athi lothixo sikuye athi waliliwa kasifuneka bekwimimoya. Athi ubona kwakuvundawo zokhuseleka ubaliliwa. Athi nomama mama baye balibala loo ndawo ngoba bebesutshanani yinhliziyo. Ngoba kuthiwa inhliziyo leyona lungu alibuthakathaka lilokonzakala. Athi kube nzima athi ukulungisa kodwa zithanda into inye into ibonisa into yokuba bona bayakhona baye bakhumbula athi isithembiso athi sikaYesu Kristu uthi uba uyawuvuka athi ngosuku alwesithathu athi basasivukele. Sivukelwe namhlanje. Ngathi ukuvukela kwethu sizakwenza ntoni? Ingaba sizawuthetha nje bethetha ngalo nyaseleyo. Sithi sivukelwe kodwa sibuyelanayo na. Uma msophasa ezenza into bengezenza before. Athi before uvukelwe. Athi mama kabonakale kuMthixo. Athi mazibonakale inceba zikaYehova phambi. Athi umuntu ongibona athi ngibona ngumamsophasa. Athi lapho bakazibona inkuyithelo. Athi wena ngeke usiyazazi zikhona. Athi nayo into yokukhusela ngayo wena. Athi ngokuthi konke uhlale khona. Umuntu lothixo ungena athi nobidangade lingakanani. Athi ngenathi all is well. Athi Thixo wena ukhona. Umuntu onothixo umkile ngokwendlini yakhe akhokwa kutya ekhabhathini. Wathi Thixo uzawubona. You shall provide. Ngoba nguThixo oprovidayo. Athi nguThixo athi make sure uyasustain. Athi into ayidingayo. Athi nothi into oyifunayo. Ngoba sakwazi uzodlula izizinto siyazifuna zonke izinto kanti singayazi uThixo usikhona ezisilekthileyo asifunela wena. Thixo uyasiletha athi izinto emasizentuke njengomama bebephethe bayaqhakazela bebele imibuzo njena babazaqanqola bayaqhakazela anomuntu engasazi bakwazi ukususa benangasishiya imiqhakazelo yethu. Shiyani imiqhakazelo yenu alikhanise kuThixo nimthembile nithi olizwe Nkosi.
khona nimfunelani ophileyo namangala apha entliziyweni yam namangala apha entliziyweni yam kanti kuyawufunwa ophilayo afile abaphileyo ndibulela mama beqonga ndibulela mama beqonga ndibulela mama beqonga ngandingekho kubabele ngekho bamama beqonga uthixo ophezu kwethu sonke athi bakutsho unyukusile ungqiyaze lona emzini akho uvalele mamelebo uzichaze iingxaki zakho nimfunelani ophileyo walafileyo thixo uthetha la mazwi kuthi sinemithwalo ngemithwalo sinemithwalo sinebhaka ngebhaka andifuthetha andandivuyelayo uba ndizofika kule ndawo yangqiyaza manje endinekhala ingaboniyo ndiyabona namhlanje andizawujika ngomso ndivale mba khathana mandifike zizezonke fanana ndizofika ejerusalem ndizogobhagobha ikrisi abanye ke bagobhagobha thixo mlamzi wam thixo wethu andibekela usindiphiwe nindithandazise oomama ngokusalutywala